sôñ. Lŭk. Mă hăng jăn anai, tơm ră anăm ôh mă hăng jăn. Ông Nguyễn Chất. Chất Nguyễn, Nguyễn Chất. Mơ̆k anai, pơh lĕ mơ̆k anai. Ơ, khua ñu. Xin chào mọi người xem phim này. Mật ong này, cái to quá này, 1 ký này, hơn 1 ký này. Mật của nó này. Mật của nó này, này là không bán. Đây là không bán. Đó, cái cánh này, này, đẹp lắm. Ai mua là 400 hả? Ih, ƀu dŏ anai. Ih, ƀu dŏ lĕ. Kơnơ̆ng anai. Đúng là cuộc đời đến thủi vậy này. Anai nè. Quên. Kâo čang mă hơpĕ. Tŏ klai mră gơ̆ đô anai nè. Kĭt ñun. Mă mră. Čen lă khó tin hŏ. Đây là sự thật hŏ. Ui, kuat ñu nè, yang bu tŏ phi nè. Tih nè, măng klăm nè plei. Phi lĕ. Sa rô hă? Sa rô thôi. Anai đĭ čô anai. Čô đĭ čô mă. Mơi kôp tơ̆ng kôp. Mơi kôp, mơi phơ̆ng kôp. Mơi kôp, mơi phơ̆ng. Đi chạy Thái Lan rồi. Đi mà. Đi ở đây. Mă đuaĭ ngê bơ̆n anai čô anai đuaĭ. Ngê bơ̆n anai čô mă kâo čô dih. Ơ, bơ̆n đuaĭ mă kâo đuaĭ. Ơ, mă phơ̆ng đuaĭ anai. Kâo đuaĭ mơi mă. Kâo đuaĭ. Piu. Kâo đuaĭ. Kâo đuaĭ ñu. Kâo tơ̆ng weh, mă kơ ta pô tơ̆ng weh anai. Mă kâo anai. Mă ŭn mă kơ ñu pô tơ̆ng weh. Tơlơi sal, sal kâo. Dêh anai hiam hă ƀơ̆ng hăng gah dêh. Blô ta. Răk mơi răk rê, bơrĕ. Hăng gah hŏ kơ ƀơ̆ng kơ lĕ. Răk hăng gah hŏ ñu tơdŏ mơ̆n ta. Lơ̆m năng čăk. Bơrĕ kơ ja ƀơ̆ng lĕ, bơrĕ. Gah yal anai. Bơrĕ anai, bơrĕ anai. Dêh anai nă hung. Djă, djă, quần này, cái. Djă bông này. Mực. Ong rơi. Ong rơi. Sĭ dih ta mă tơ kơ kơ. Pă hruh kơ. Ta sĭ antai ăn klâo hruh hĭ. Ta sĭ antai ăn dih klâo hruh hĭ. Ong này ong to. Hruh anai, ƀuh anai, pă mă hruh đơ đơ anai, tŭt anai. Đập tanh. Lui ngă djơ̆ hĭ tui. Ƀuh anai, mơ̆ đơ đơ anai. Vùng anai yơh yơh, mă kơ, vùng kơ anai mă, vùng trụ điện. Quạt gió lah. Vùng trụ điện, quạt gió. Anai kâo quay kênh quay quạt gió. Đi Thái mà. Mă čah. Čah ia ñu. Ƀu thâo lah, tơdah gui hĭ ñu mơ̆n gui ta kơ gui sai, gui ia. Gui thŭng mă. Lĕ mă mơnă, mơ̆ mơnă đi. Kơ hăng gah đi wă lĕ, hăng gah blan anai čah, mă mơnă ñu. Hăng gah mă mơnă ñu. Wah. Ia, kôi, ia, ia, čăk anai nă. Anai yơh anai. Phải chịu. Ia, săk anai dua ƀơ̆ ƀâo lĕ. Anai nă nŏk. Ia. Kơ anai săk anai. Wah. Anai nŏk kông anai mă kôi anai, dua biă lĕ. Đi dua bê tơ tê anai. Amen. Anai kui tháng 3 anai nè. Gla ngày 1 tháng 4 yơh. Tháng 4 ngày 15 anai. Kui ta rê kơ pơdai ñu dŏ ñu pơ anai tê. Kơ pơ anai. Kar mă ŭn lĕ hưt. Piăng sik ñu ngă ia tê kơ pơ anai. Rai. Kơ pơ anai. Ôi, ñŏk lĕ ui, ui, ƀuh sa. Tơdăk mơ̆. Kơ tơtai hĭ čim lah. Kơ čang tŏ brơi phui, tŏ brơi čui brơi. Čang phui. Ui, anŭn kơ wă. Tui ñu mră yŏng tơi, ƀu ƀui mră ngă. Ƀuh ñu ngă ƀu thâo ñu. Mră ƀu thâo mă ŭn, thâo mră tui ñu. Hĕ mơ̆n. Tui kơ anŭn phara rê kơ. Lu, lu. Yai lah dih yai lah. Dih anai, dŏ dŏ. Gui ƀan hă? Gui, gui. A ƀư. Ta ƀŏk ngă čuă ơn. Anai mă kơ. Kơ tơlơi ƀui, ƀui bah tông sang ang dih hĕ. Wơ̆t lĕ đơr hŏ, kơ kuai hŏ, anai nă huai anai drơi huai ñu năng hŏ. Anai čô nu ñu tông, ñu tông. Anai tê ñu phrâo yua tê anai. Tê anai phrâo yua. Anŭn tông, anŭn čô nu yut. Kơ anai bah huai ñu. Hă, phrâo kĕp hă. Anai. Phrâo kĕp anai. Hă. Hă. Kơ anai. Tŭl. Sar, sar soi kơ vùng anai nè. Ôh, jông kĕp lĕ gê anai mơ̆ yơh. Anai lĕ. Kơ anai. Ê, tŭl, sar, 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 phrâo anai, phrâo anai. Lĕ anai huai, pơ anai huai. Pô ñu yă adai ñu ƀuh mơ̆n ta. Ñu ngă ih či ƀu ƀuh. Hua hlơi anai čang ngă. Anai gơ̆ čô ñu. Mô tông. Đang ê, đang thê. Yă dân phang, yă jơ̆ng adai anai. Mă kâo anai. Brơi ung anai kĕp ñu mă, ta mă čah. Ñu gơ̆ thâo kĕč ñu năng blang. Huĭ mă čô rơkơi anai, huĭ hyu klâo mă bri wă. Kâo mă ŭn mă bri hyu kiôn. Mă hăng kâo lĕ ôn đê, khăng đê. Mă tơ ñu bri, mă bri mơ̆ ñu. Sĕt, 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 sĕt. Čang lĕ mă ngă čih dih. Yang ƀu brơi djơ̆ tah tơ djơ̆ lah nung leh. Mă kâo. Kâo mă. Kâo sar. Kră đơ kâo, kâo anai kâo, čăn kuih đơ ƀuh anai kâo. Mă lĕ tơ. Mă lĕ tơ, ia năng anai ak anai. Luh, ia ñim, yang jĕt ñim anai. Hă? Yang jĕt ñim anai anai. Kơ. Ia năng ak đăp. Mră čăn lă Việt Nam. Anai anai, mră čăn lă Việt Nam anai. Ih ƀu ƀuh dŭl kơ ngao anai anai, mră anai. Plơi plơi. Mră kơ dŏ anai tơ mră anai. Kơ dŏ klon kơ, klon anai kơ. Ră anai mơ̆n anai hơdơ̆ng. Ƀui anai. Ia soh čô dih. Čin dih ƀơi anai, čă čin dih ƀơi anai, ia anai. Čơ kâo hiư̆m tơlơi ta nŏng kâo yang kâo. Ia, ia ñu ƀơi. Djŏp ƀơ̆ng ngăn. Ông chuyên nghiệp rồi, bắt ông chỗ, ông đất. Chuyên nghiệp, chuyên nghiệp rồi. Ngon quá. Anai wơ̆ng kuăt yŏ anai. Kuăt yŏ anai. Anai, grik lĕ kâo ƀuh yơh kasu ñu, ia wê ñu, tông ñu. Anai yơh, tông ñu anai anai. Ƀuh mơ̆n ta anai, tông ñu anai. Ia ƀu thâo mŭt ôh hŏ. Ƀu ƀuh pô ñu thâo mŭt ča tông ôh. Anai, tông ñu grik anai. Anai, anai, tông ñu grik anai, anai. Tông ñu grik anai. Xe ñu beh beh anai. Anai, xe. Yang hmom, ta hmom anai anai. Anai, xe ñu beh beh. Pioh ča, ƀu phă. Anai, tông pioh xe ñit anŭn. Tông anŭn. Anai phun ñu nao.